Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Везачу Дала Ша вай Ӏамал-Ӏибадат Шен дуьхьа дойла, Шен дуьхьа дагбе къобалдеш лац. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шен сирахь долчу хьадисехь боху: бакъволу хьанал дерг а билгал ду, хьарам дерг а билгал ду. Делахь а, оцу шинна юкъахь шеко йолуш белхаш бу, дукхах болу наха хаа ца хууш, хьарам ду ца хууш, я хьанал ду ца хууш. И хьарам ду, хьанал ду ца хууш, шек долуш оцу белхашах ларвеллачо шен дин а лардо, шен сий а лардо. Оцу шеко йолу белхашах чувежанчо бакъволу хьарам чу вуьйр герга ву хьуна боху. Нехан долахь йолушшул меттиг уллехь шен даьхни дажош волчунах тера ву и боху. Жимма цӀе бӀаьрг дӀабеллачул тӀаьхьа и нехан керта а делла и даьхни, нехан кертахь дежор дара-кх иза. ХӀунда аьлча нехан керта йистехь дезаш долу дела и даьхни, бижна делахь, уьстагӀ делахь. Оцу кеппара хьарам хьанал ду ца хууш долу шеко йолуш волу белхана чувежарг хьарам чу вуьйр герга ву хьуна боху Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха боху цо: вирелаш, массо а хьолада, паччахь валахь, хьолада валахь, оцунна шен-шен цхьа ларъеш меттиг хуьлу-кх, чу баьззина го болуш. И Дала ларъеш йолу Делан дозанаша, оцу хьоладас керта чу а яьззина, го чу а баьззина, шен долахь йолу меттах терра а, Делан дозанаш ду хьуна боху. И хӀун ду аьлча, Дала хьарам дина долуш долу хӀума, и Делан дозанаш ду. Оцу дозалла хьо дехьавелча, Дала хьарам динчунна хьо тӀекхочуш, хьо нехан керта а ваьлла, даьхни нехан хӀуманна тӀекхуьуча а, Делан доза хадош ву хьо, хьо хьарам хӀуманна тӀекхуьуча а, Делан доза хадош ву хьо. Верелаш боху, дегӀах чохь цхьа жижиг цастар ду шуна боху. И нисделла хилчахь, дерриге дегӀ нислуш, и галдаьлла хилчахь, дерриге дегӀ галдолуш, верелаш, и дог ду шуна боху Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна хьан дог дика хилчахь, хьан хьо дика хуьлу, хьан дог вон хилчахь, хьан хьо вон хуьлу, дог Ӏаьржа хилчахь, стаг верриге а хьагӀ йолуш хуьлу, гамо йолуш хуьлу, нагахь санна и дог цӀена велахь, цуьнан леларца а, багахь йолуш йолу Ӏаьнца а, массо а агӀора а цӀена хуьлу иза, ийман чохь хуьлу иза, хьагӀ, гамо дӀаяьккхина хилчахь. Цундела Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллама, хӀокху хьадисехь билгалдоккхуш боккха чулацам бу, хьарам дерг, хьанал дерг а, цунах ларлур хьо делахь, хьо шек волу хӀуманах хьо ларвала везаш ву. ТӀаккха нах хьайн бехк билар болуш йолу меттигаш, цунах ларвала везаш ву. «اجتنبوا مواقف التهم» аьлла, нахана хьайна бехк билар болуш йолу меттех генавалахь аьлла Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар иӀтикаф динчу хенахь, Рамазан баттахь тӀаьхьа 10 дийнахь деш ду иза, цуьнан хӀусамнана Сафията цунна зиярт а дина, цунна тӀехь ара волучу хенахь, цхьана шина сахьабичо Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, салам делара боху. Салам делла, кхунна уллехь Сафият ма-гинехь, сиха боларца уьш дӀаволаелара, Элчано элира цу шиннга: «على رسلكما», сиха хӀума е, меллаша собар де аьлла. Шу шинна меттиг дац цуьнан аьлла. ЙоӀ ӀачухӀоттана оцу асхьабаша элира, оцу шина асхьабачо: «ХӀай Делан Элча, тхуна цӀаллиг цӀа дагадогӀур ма дац хьан хьокъехь вон хӀума», элира. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шен хьокъехь шуна хӀума дагадогӀур ду бохург дац шен, делахь шена хаьа, шайтӀа адамийн цӀий лечкъор лелаш ду, шайтӀано вон ойла дагаза тосу. Делахь ша кхоьру-кх шу шинна даг чу шайтӀано вон ойла тасарна. ХӀара ша тӀехь араваьлларг шен хӀусамнана Сафият ду шуна, элира боху Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу шиннан дог-ойла шеконах, шек кхин вацахь а шиъ, шайтӀано дагадогӀуш йолу ойланах шиъ цӀанвеш. Цо билгалдоккху вайна, нах хьайн бехк билар болуш хӀума делахь, нахана шеко хир йолуш хӀума делахь, нехан вон ойла хилар йолуш агӀонаш делахь, иза билгалдаккха деза ахь, я хьо цунах генавала везаш ву, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, оцу асхьабашна шен хьокъехь ойла дагайогӀур йолуш яцахь, вон агӀо делахь, вай масал хилийтархьама, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, сацавина цу шинна билгалдаьккхина иза. Муьлхха а наха хьайна бехк билар болуш дӀаволчо оха шен бен ца хета, ша нийса хилчахьана олий. Хьо бен хета деза, хӀунда аьлча хьо бусалба нахах эхь хеташ хила веза. ТӀаккха царна дагадогӀучу хӀуманах, дагадогӀу долчу вон хӀуманах гена волуш хила а веза, хӀунда аьлча цаьрга къа ца латойтуш, хьайна гӀийбат ца дойтуш, хьо оцу балхах генавалархьама. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела аьлла, хьо бехк билуш волу меттах генавел, اجتنبوا مواقف التهم аьлла. ТӀаккха Лукъман Хьаким бохуш, цхьа дика стаг хилла, Лукъман Хьаким аьлча, Лукъман бохуш цхьа лай хилла, цул тӀаьхьа паргӀат а ваьккхина, дика стаг хилла, Делан гергара нах хилла, делахь цунна эла воцуьнга аьлла-кх: «Вало, бен а бен уьстагӀа урс хьакхе, оцу уьстагӀа уггара мерза йолуш йолу ши меже хьаяа», аьлла-кх. Уггар мерза йолуш ши меже. Дог хьадеара боху цо, мотт хьабеара боху цо. Цул тӀаьхьа, масех де даьллачул тӀаьхьа, йоӀа уьстагӀ дӀа а биги, бен а бей, оцу уьстагӀа йолуш йолу уггара боьха ши меже хьаяа шена элира боху. ЙоӀа дог деара цо, мотт хьабеара цо. Цо хаьттира цуьнга: «Дуьххьара ша уггар мерза йолуш йолу хӀума хьаяа, ши меже хьаяа аьлча, дог, мотт хьабеа ахь шена, шолгӀа а уьстагӀан урс хьакхийтина, уггара боьха ши меже хьаяа аьлчахь, йоӀа моттий, доггий хьадеа ахь шена, и хӀун дара?» аьлла хаьттича, Лукъмас элира, Дела реза хуьлда цунна: «هما أطيب شيء إذا طابا». И моттий, и доггий дика хилчахь, оцу шиннел а дика хӀума дац хьуна, элира боху. Нагахь санна и дика хилчахь, маттал а, дагал а цӀена йолуш цхьа а меже яц хьуна, элира боху. «وأخبث شيء إذا خبثا». Нагахь санна и моттий, доггий боьха далахь, оцу шиннел а боьха хӀума дац хьуна, элира боху. Цундела дӀалуьйш болу мотт а даг чохь долчунна торжамалла деш ду аьлла: «اللسان ترجمان القلب». Хьан даг чохь дерг дуй, оцу матто хьадуьйцу аьлла. Нагахь санна хьан мотт цӀена балахь, хьан дог цӀена хилар билгало ю иза. Хьан даг чохь дерг бен дийцалур дуй хьоьга? Хьайн даг чохь дерг бен дийцалур дац. Нагахь санна хьан мотт боьха балахь, тӀаккха хьан дог боьха хилар ду боху, хӀунда аьлча тӀаккха хьайн даг чохь дерг дуьйцу хьо. Матто дагахь дерг хьадуьйцу. Оцу кепара: «الوجه مرآة القلب», аьлла. Иштта юьхь деган куьзга ду хьуна аьлла. «ما يكمن في قلبك ينعكس على وجهك». Хьан даг чохь дерг куьзган чохь санна хьан юьхь тӀе дӀахӀуттуш ду хьуна боху. Хьан юьхь тӀе дӀахӀуттуш ду. ХӀунда аьлча хьан юьхь хьан деган куьзга ду хьуна боху. Цундела дог а, мотт а, юьхь а вовшийн йозуш йолу меженаш ю боху ду иза. Вовшийн йозуш ю иза, и меженаш. «إن لله تعالى ملكا على بيت المقدس ينادي كل ليلة». ТӀаккха хьарам хьаннаг хьахдира-кх вай. Вай сийлахь волу Дала ша билгалдаьккхина Байтул-Мукъаддасехь цхьа малик ду боху хӀора дийнахь, хӀора буьйсанна кхайкхам беш: «من أكل حراما لم يقبل منه صرف ولا عدل». Хьарам ницкъ лууш волчунна я парз а, я суннат Ӏамал къобал хир яц бохуш. Парз а, я суннат, хӀунда аьлча хьан кийра цӀена боху церан. Цундела и хьарам дерг, хьанал дерг билгал ду вайна, цу юкъахь долуш цо шек верг хьала а, охьа а дита дезаш ду вай, хӀунда аьлча хьо хьарам ницкъах кхеташ валахь, хьан Ӏамал къобал хир яц боху, хьан доӀанна Дала жоп луш дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабечо аьллачу хенахь: «يا رسول الله، ادع الله لي أن أكون مستجاب الدعوة», хӀай Делан элча, Деле дехахьа, хӀай Делан элча вара. Хьан дехарна Дала жоп луш дара, Деле дехахьа, ша доӀанна жоп луш хилийта алий. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттинчу хенахь, элчано элира боху цуьнга: «أطعم مطعمك تكن مستجاب الدعوة». Ахь бууш болу хьайн кхача хьанал хилийта ахь, доӀанна жоп луш хир ву хьо. Кийра буьззина гӀап аьлла чу тоьхна, хьарам хьанал къастеш доцуш, кийра буьззина чу тоьхна рицкъ долуш, хьарам рицкъ долуш, ахь ши куьг кӀира а йохуш, «Я Рабб» бохуш доӀанаш дар, гӀуллакх хир дац хьуна боху ду иза. Уггар хьан кийра цӀена хила беза хьарам рицкъах. Дала бохург ахь дой, тӀаккха Дала хьан дехарна жоп лур ду хьуна. Хьо Дала бохург деш вахь, Дала хьан дехарна жоп лур ду, кӀира буьззина хьарам долуш, ахь Деле дехарх, хьан доӀанна жоп хир дац, хӀунда аьлча хьан доӀанна жоп хилар бехкамаш ваха коьрта бехкам, хьо хьарам хьанал къаьсташ хилар ду, хьан кийра Дала хьарам динчунах цӀена хилар ду. Дог хьан цӀена хуьлуш дац, хьарам хӀуманах нагахь санна хьан кийра цӀена бацахь, хьан дог цӀена ца хилча, хьан мотт цӀена хуьлуш бац хьуна боху. Цундела Ӏеламнаха аьлла, уггар хьалха хьан дог цӀандеш дерг хӀун ду аьлча, قراءة القرآن بالتدبر. Къуръан доьшучу хенахь, сиха ведда дӀа а ца воьдуш Къуръан тӀехула. Хьо кхеташ вацахь, оцу Къуръан балхана ойла а еш. Ахь Къуръан дешаро хьан дог-ойла цӀена хьуна. ХӀунда аьлча Къуръан нур долу дела. Делера хьадеана нур долу дела. ШолгӀаниг, خلاء البطن بتقليل الأكل. Хьанал далахь, ахь дууш долу рицкъ дуй, бараме ахь даар ду-кх. Хьанал далахь, шен барамехь ахь рицкъ даар ду. КхоалгӀаниг, قيام الليل بالعبادة, буьйса ахьа денъяр ю. Ӏуьйкъана хьалагӀаттахь хьо, Ӏуьйра ламазна хьалагӀоттуш хилча, эх сахьт хьалха Ӏуьйра ламаз дале сама а вале, оцу эх сахьт чохь Ӏуьйкъа ламаз дехьа, Дела хьахаве, хьала а охьа а хьо гӀатта везаш хилча Ӏуьйра ламазана, молла кхайкха зуьзан ца хуьлуш, нисса эх сахьт хьалха хьалагӀаьттина, Ӏуьйкъа ламаз дехьа, оцо хьан дог-ойла цӀанйийр ю хьуна, Далла герга вур ву хьо боху. ДоьалгӀаниг, التضرع عند السحر. Ӏуьйкъана хьо гӀаьттинчу хенахь Далла хьасталур ду-кх. Деле кхайкхар ду-кх. Велхар ду хьо. Далла велхаш ву хьо, нахана велхаш вац хьо. مجالسة الصالحين. ПхоьалгӀаниг, дикачу нахаца охьахийшар ду хьо мажлис чуьра. Дела хьахавеш, Дела вуьйцуш, пайхамар хаставеш, صلى الله عليه وسلم. ЯлхалгӀаниг, الصمت عما لا يعني. Цхьаверг хуьлу-кх, шега ахь хаьттинехь, ца хаьттинехь юкъа лелхаш. И доцуш, хьайн бала боцуш дерг дуй, оцунах тап а баьлла, хьо Ӏад а, иза ду хьуна боху, ворхӀалгӀаниг, العزلة عن أهل الجهل. Цхьа а пайда хьабер боцуш болу нах буй и жахӀал? Я Ӏилма а дац цаьрца, я Ӏамал а яц. И санна болуш болу нах ахь битар ду хьуна, бархӀалгӀаниг, ترك الخوض في الناس, батта цхьа а пайда хьабер боцуш болу наха дӀахӀоьтталур дац, иза дитар ду хьуна. ИссалгӀаниг, أكل الحلال, вай хӀинца дийцина долу хьанал ризкъ дуй, и даар ду. Хьанал ризкъ. Хьо хьарамнах гена валар ду. Иштта удда белхаш царна хьан дог, ойла а, са а цӀанлур ду хьуна боху, тӀаккха хьан Ӏибадат къобал хир ду. Дала хьан доӀина жоп лур ду боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цундела Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: كن ورعا تكن أعبد الناس. Хьо хилалахь Делах кхоьруш. Муха Делах кхерар ду? Хьарам хьан къастарца, вараӀ бохург, وترك الحلال خشية الوقوع في الحرام аьлла, вараӀ бохург, хьо хьарам хӀуманах дӀакхетарна кхоьруш, цхьадолу хьанал дерг ахь дитар ду-кх хьо шек волуш волу. Хьо иштта хилалахь боху, наха чӀогӀа Ӏибадат деш хьо ву хьуна боху. Хьо иштта валахь, хьол чӀогӀа Ӏибадат деш цхьа а вац хьуна боху. وكن قنوعا تكن أشكر الناس. Хьо хилалахь Дала хьайна деллачунна реза, мел кӀезиг делахь. Хьо иштта валахь, Далла уггар чӀогӀа шукар дечарах ву хьо. وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مؤمنا. Хьайн дегӀана дезаш долу дика болх нахана а безаш хилалахь боху. Хьо хир ву хьуна тӀаккха ийман долуш. وأحسن مجاورة من جاورك تكن مسلما. Хьан лулахь Ӏаш болчаьрца дика хилалахь, церан хьакъ лардеш хилалахь, цаьрца тарлуш хилалахь, бусалба хир ву хьо, бусалба хир ву хьо боху. وأقل الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. Дукха велар дуй, и диталахь боху. Хьан велар кӀезиг хилийталахь боху. Дукха веларо дог чуьра ийман дӀадоккху хьуна боху. Дукха веларо дог дакъадо, дог чуьра ийман дӀадоккху боху. Цундела Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вайна билгалдаьккхинарг хьарам, хьанал, царах ларвалар, мотт ларбар, дог-ойла цӀанъяр, Ӏуьйкъана хуьттуш, тӀаккха Далла Ӏибадат дар, хьарамчунах хьайн кийра цӀена хилийтар, и шадерг а цхьаьна чу догӀуш ду, ахь цхьаъ юкъера дӀадаьккхича, зӀе дӀахаьдча, важа къобал хуьлуш дац цхьа, цхьана дегӀа тӀехь цхьа меженаш санна, вовшах доьзна ду и, и шадолу Ӏамал Веза-Сийлахь Дала Ша реза волуш волу Ӏамал тӀехь, иман чохь, ислам чохь, ихьсан чохь, дог-ойла, мотт а Ша реза волчунах ларбой вай. والحمد لله رب العالمين.